Okutimba obutare omu disiturikiti ya Kisoro nikikorwa omu byaro nka Kijuguta na Bugomora omuri Nyanamo Town Council kwonka abatuura b'okwo nibagira ngu nibakorera abatarikubashashura kandi n'emirimo erikukorwa kampani ya Dazhong Iron and Steel Industries Limited esiisire amataka gaabo. Omu kukombasetinga kwaitu tukaikiriza nabo abamwe tibaikiriza kandi milioni 36 arikusigayo emitwaro ikumi. Abaikirizaingene ezo sente milioni 36 n'emitwaro ikumi bazishashuraga instoromenti yaba eri milioni ishatu bakuhayo emitwaro atano so buri muntu nkokwo. Nsaba Purezidenti Museveni atuyambe, atuyambe atwirukangirire ahabw'okuba turamuha ogu buruuru fuuru mbwenu hatiiya niwe yoobaire aratugira ki aratuyamba mbwenu tukore ki? Mbwenu hati turi na chapter marine eyatatwanjuriire eyizire eri ku complaininga ngu ekashanga harimu ebisiisire. Mbwenu hati twabigorora tuta? Ndikugira ngu obuyambi bwenyine Museveni anyambe yamara kunyamba areebe eky'okunshariramu mbone kugyenda omu maisho. Yambirweho na Robert Muhwezi ori Site Engineer wa kampani ya Dazhong Iron and Steel Industries Limited kandi atugambire ensibuko y'obutaikirizana obu. Aha tuziireho twayikirizingana twapima amataka gaabo twagavaluwinga twabagambira now we are waiting for money kwenka obuzibu obu tubaire turikufuna n'abaturagye ogu abaire naagira ekibira n'ekyangye n'ogu naagira n'ekyo n'ekyangye kwenka this time round nitwenda kukozesa nanka district committee baije ahansi yaaba turakompensetinga babe bariho Tukozese local councils za hanu kugira hatakagira owatwiba. Enshonga ezi zigyemesereize omuhwezi wa rdc omuri Kisoro Dan Ndikumwami okuzimukiramu kandi ahikire omu mwanya ogu barikutimbamu obutare yashaba abarikwetongwita okurinda ebi kampani ebaraganiise. Ebintu ebi abantu barikugamba bakabashishira amataka n'amazima wakireeba hati twija twabireeba it is true ameezi gakashisha ki amataka ife n'ebitaka n'ebiki byona but we are happy ngu Kampani ei twashangamu yaaba eri Chipt Marine yaikiriza ngu erikuza kukora puraani kandi bakigamba omu maisho gaitu twena turi aha abeebembezi ngu barenda kureeba oku baayamba abantu abakozire ki abu ebibira byabo byashishikaire. Orikukireeba? Hati obu baakigamba ekyo ningira hati naija hanu hati naaba nk'oku Yesu yaafeereire abananka eki abantu mwena. Nyowe hati naikiriza barenda kukora ki? Kubashashura. Imwe muhandiike amazina gaanyu mugareete. Then baaba batagira eki baakora mugaruke mungambire kandi ka tugire eki baatukorera. Amakuru agashakwa Kate Atuzaariirwe.